Noswaith dda a croeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar uned ymateb a rheoli y rhan o fanila Bioleg. Mae'n cael ei gyflwyno gan Mr Bryn Davies o Ysgol Glan Clwyd yn Llanelwy a bydd sesiynau'n par am tua 45 munud lle bydd Mr Davies yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb, y Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau i'ch ateb chi. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrthi'n bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Mr Davies, a draw atoch chi. Lyfli, diolch yn fawr, Mrs Williams. Croeso biolegwyr, da ni'n mynd i adolygu uned 4.5 sef yr uned ymateb a rheoli heddiw, yr un system nerfol a homeostasis. Iawn, felly noda'r sesiwn heddiw, dwi am redeg trwy rywfaint o adnoddau sy'n ar gael i chi yn gyhoeddus. Da ni'n mynd i sôn am trefnyddion gwybodaeth a da ni'n mynd i greu un bach o heina'n hunain. Da ni'n mynd i chydig bach o marc cyfoedion a wedyn ymarfer hen gwestiynau. Iawn? Felly, dyma i chi chydig bach o reminder. Dwi'n siŵr bod eich athrawon yn atgoffa chi o hyd. Mae'r arholiad Bioleg dwyradd a triphlyg i blwyddyn 2011 ar yr 11 o mis Mai sy'n dod yn agos iawn. Da chi angen meddwl am eich cynllun a be ydych chi'n mynd i adolygu a pryd. Iawn. Mae yna llwyth o adnoddau ar gael o cybac. Iawn. Mae yna cwpl o ddolenni yn fan hyn. Iawn. Os da chi eisiau pausio a clicio heina a mynd i weld beth sy'n digwydd yn fanau, mae croeso i chi wneud. Mae'r wefan tanio hefyd yn lle da iawn i ffeindio adnoddau. Os da chi jyst yn Google o tanio, mae yna link arall yn fan hyn i chi. Iawn. Mae hwnna'n amlwg yn gwneud 3 gwyddoniaeth, ond da ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr un biol yn amlwg. Dwi yn eitha fan o trefnyddion gwybodaeth, iawn, so mae hein yn adnoddau rili da, kind of fel map meddwl, iawn, a mae yna rhai ar gael ar wefan tanio. Wedi dweud hynny, y peth mwyaf effeithiol ydy chi creu un eich hun, iawn? So, bwriad trefnyddion, neu mapio meddwl, neu bod bynnag eisiau gael nhw, ydy casglu holl gwybodaeth yr uned mewn un lle, a mae hwnna yn helpu chi dwyn effeithiau pwysig i gof. Iawn? Un peth mae disgyblion aml yn anghofio ydy, ydych chi angen dal i ail-wneud y trefnyddion yma, iawn? So, neud nhw tro ar ôl tro, nes bod chi ddim yn gorfod mynd nôl i'r un gwreiddiol neu mynd nôl i'ch nodiadau chi. Iawn? Dydy, fel mae'n dweud o fanna, dydy creu un post o del un tro ddim yn mynd i wasgu'r gwybodaeth pynciol gyd yn y penna nac di. Okay? Pan gallwch chi ail-greu trefnydd gwybodaeth heb gorfod edrych yn ôl eich nodiadau, mae'r gwybodaeth pynciol gynnwch chi, a wedyn ydych chi'n gallu fynd ymlaen i cymhwyso'ch gwybodaeth. Iawn? Felly, swn i yn gwneud 50% o adolygu fel trefnydd gwybodaeth, a wedyn 50% sef cymhwyso. Iawn? So, hen gwestiynau. Reita, felly, be am i ni gael go bach ar wneud trefnydd gwybodaeth yn hunain? Iawn? Felly, be dwi eisiau i chi wneud ydy, os oes gennych chi darn o bapur o'ch blaenau chi, yn ddelfrydol dwi'n licio wneud hwn ar papur A3 fel bod o'n un poster neis. Os ddim, wneud 2 ddarn o bapur A4 tro. Iawn. Os ydych chi eisiau gwasgu pause a wedyn mynd i ffeindio un o heina a wedyn dod nôl, mae croeso i chi wneud hwnna. Iawn? Ond be dwi yn licio wneud ydy torri yr uned lawr mewn i chunks, iawn? So mae yna 4 rhan fan'na, iawn? So mae yna boxes 1, 2, 3 a 4, iawn? So be dwi am i ni wneud rwan ydy efo'n gilydd, iawn? Da ni'n mynd i grynhoi gwybodaeth y testyn yma ar un trefnydd gwybodaeth fel hyn, iawn? Reita, felly, yn bocs 1, iawn, so hwn di'r rhan cynta
sef chwarter cyntaf yr uned yma, iawn. So, efo fi, iawn, da ni'n mynd i sgwennu lawr beth yw'r prif bethau yn fan hyn, iawn. So, prif diben yr system nerfol ydy synhwyro ac ymateb i'r amgylchedd, iawn. Mae gennych chi 5 organ synhwyro, iawn. So, yn hawdd iawn, oce? Mae genna i, mae yna ban blach yn, beth dwi wedi gwneud fan'na? Ddrwg gynna i. Dwi'n siŵr bod plan bach yn gallu gwneud hwn, iawn. So, mae yna llygaid, iawn. Mae gennych chi clustiau, trwyn, ceg, a'r un mae pobl yn ffeindio tama bach yn anoddach ydy croen. Iawn? So, yna chi'r 5 organ synhwyro. Okay? So, mae hein yn synhwyro yr amgylchedd ac wedyn mae'r system nerfol yn peri ymateb i ddigwydd. Okay? So, mae hein yn cael ei ysgogi gan yr symboliad sy'n ysgogi'r llygaid ydy golau. Okay? Clustiau ydy sain. Trwyn ydy arogleuon. Iawn, neu cemegion. Iawn. So, cemegion yn yr aer, yn amlwg. Yeah. Maddeuwch i mi, nid ceg, di hwnna nac i. Tafod di hwnna. Iawn. So, mae tafod yn cael ei symbolu gan blasau, sydd hefyd yn gemegion, yn amlwg. Iawn. A wedyn y croen, mae yna 2 beth fan hyn. Mae'r croen yn, excuse me, yn cael ei symbolu ganddi, a gwasgedd ydy un, a tymheredd ydy'r llall. Iawn? So, dyma ydy yr organau synhwyro sgynnych chi ar eich corff, a heina ydy be sydd yn symbolu nhw. Iawn? A beth sy'n digwydd ydy, mae gennych chi celloedd derbyn, iawn? So, receptor cells ydy hein, celloedd derbyn yn yr organau yma, a be maen nhw'n wneud ydy, maen nhw'n convertio yr neges yma mewn i ysgogiad trydanol. Okay? So, mae celloedd derbyn yn derbyn symboliad sydd yn troi mewn i ysgogiad trydanol. Ysgogiad trydanol. Okay? So, mae'r negeseuon sy'n teithio rownd eich corff chi ar ffurf trydan. Iawn? So, dyna sut maen nhw yn teithio gwmpas. Mae hein, iawn, so mae'r ysgogiadau nerfol na yn derbyn y gwybodaeth o'r amgylchedd, iawn, trwy'r organau yma, a mae o'n anfon y neges i'r brif system nerfol. Okay? Mae'r prif system nerfol yn cynnwys yr ymennydd a madryddyn y cefn. Okay? So, ymennydd yn amlwg y brain a madryddyn y cefn ydy'r spinal cord. Okay? Mae hein wedyn yn ysgogi ymateb. Okay? So, celloedd derbyn yr gwahanol bethau yma, symboliad yma. Mae'n troi mewn i ysgogiad trydanol, mae'n teithio fyny nerfau i'r brif system nerfol. Mae'r brif system nerfol wedyn yn anfon neges lawr i rhywbeth arall, a wedyn da ni'n cael ymateb. Okay? So, mae hwnna yn gymharol hawdd syml cyffredin ma'n does. Okay? Reit. Yn ail, be dwi eisiau sôn am, ydy y llwybr atgyrch. Iawn? So, llwybr atgyrch yn Saesneg ydy'r reflex arc. Iawn? A mae hein yn ymatebion eitha specific. Iawn? So, maen nhw'n rai penodol. Dyn nhw ddim yn rhai da chi wedi cysidro. Iawn? Da chi ddim yn penderfynu gwneud hein. Mae'r corff yn penderfynu gwneud hein dros chi.
Okay? So, mae hein yn ymatebion awtomatig. Maen nhw yn gyflym. A maen nhw fel arfer yn amddiffynnol. Okay? So, dwi eisiau chi meddwl am pethau fel knee-jerk reaction, plwc pen-glin, neu os di rhywbeth yn fflio at eich gwyneb chi, da chi'n symud o'n yn syth, iawn, heb gorfod meddwl amdano fo. Okay? So mae hein fel arfer yn pethau, fel dwi'n dweud, amddiffynnol, iawn, maen nhw'n gyflym ac maen nhw'n automatic. Da chi ddim yn penderfynu symud allan o ffordd rhywbeth sy'n fflio at eich gwyneb chi. Iawn, os di rhywbeth yn fflio at eich gwyneb chi, da chi'n symud o'n yn syth, da chi'n meddwl, well i fi symud allan o ffordd, a wedyn symud allan o ffordd nadach, iawn? Mae'n digwydd yn syth, a hefyd mae'n digwydd yn gyflym. Okay? A mae hein i gyd yn anfon negeseuon unwaith eto ar ffurf trydan. Okay? Reita, a dyna yn y bôn beth ydy y chwarter cyntaf dwi eisiau sôn am. Okay? Mae o yn eitha symud cyffredin, iawn. Mae yna geiriau pwysig fan'na i'w cofio. Okay? So, synhwyro, symboliad, ysgogiad, okay? Llwybr atgyrch, hyn ydy'r termau da chi gyd angen cofio. Okay? So dyna di rhan un, dyna di bocs un o'n trefnydd gwybodaeth ni. Okay? Reita. Cwestiynau cyflym, iawn, just mwyn cadw hwnna'n ffres yn y cof, a wedyn dwi'n ei go. Okay? So beth yw'r hanner prif system nerfol? Nodwch y symboliad yma'r llygad yn ymateb iddo fo. Ym mha ffurf mae gwybodaeth yn teithio ar hyd niwronau. Ar wahân i fod yn gyflym iawn, nodwch un nodwedd o bob weithred atgyrch. A pa'r hanner system nerfol sy'n prosesu gwybodaeth o niwronau. Okay? Os hoffech chi sgwennu eich atebion yn yr Q&A, iawn, neu wasgu pause os ydych chi eisiau chydig bach mwy o amser, okay? Ond mewn munud wan dwi am fynd dros atebion hein. Okay? So, prif rhanner system nerfol ydy'r ymennydd, a mae dyryd yn y cefn. Okay. Y symboliad mae gola yn ymateb iddo fo ydy golau. Okay. Ym mha ffurf mae gwybodaeth yn teithio ar hyd niwronau, hwnna ydy ar ffurf ysgogiad trydanol. Okay. Ar wahân i fod yn gyflym iawn, nodwch un nodwedd, maen nhw yn awtomatig. Okay. Sylwch, dwi ddim wedi dweud amddiffynnol fan'na, iawn, dyn nhw ddim i gyd yn amddiffynnol. A pa rhan o'r system nerfol sydd yn prosesu gwybodaeth o niwronau, hwnna fysa yr ymennydd, iawn, yn prosesu y gwybodaeth. Okay. Os ydych chi'n cael unrhyw traffaith dall sgwennu bler iawn fi, cofiwch hwch nodyn yn y chat a wneith Mrs Williams ddeitha fi a nhw'n ni na i trio ngorau gadw a chydig bach yn daclusach i chi. Okay? Reita, so dyna i ni yr 5 cwestiwn cyflym ar gyfer bocs 1. Iawn ta, bocs 2. Excuse me. So, bocs 2 fan hyn, iawn, mae gennym ni diagram, okay? Here's one I prepared earlier. Mae o yn diagram o gweithred atgyrch yn digwydd. Iawn? So, dyma ydy enghraifft i chi o weithred atgyrch yn digwydd. Iawn? So, mae rhywun wedi cyffwrdd yr pan poeth yma. Iawn? So, yr ysgogiad, fan hyn ydy gwres. Iawn? So, mae'r gwres yn cael ei derbyn gan y derbynnydd. Iawn? Ac yn yn achos ni, pawb yn gweiddi croen. Iawn? So derbynnydd ydy'r croen yr achos yma. Iawn? So wedyn mae'r ysgogiad trydanol rwan yn teithio ar hyd y niwron y nerf coch yma. Okay?
a'r nerf coch ma ydy yr niwron synhwyraidd. So synwyr, iawn, mae'n gallu sensio, so mae hwnna'n eitha syml i gofio, iawn, so niwron synhwyraidd. So mae'n teithio ar hyd fan hyn, iawn, fyny trwy'r braich, i hwn, y thing yma, iawn. So mae lot o ddisgyblion yn cael un anodd trio meddwl beth i hwn, so hwn ydy madryddyn y cefn. Iawn, so da chi'n edrych bird's eye view lawr madryddyn y cefn fan hyn. So hwn ydy madryddyn y cefn. A mae'n dod ar hyd yr un coch, iawn, fan hyn i hwn, iawn. So mae'r un yma, dwi'n meddwl mae'n edrych yn wyrdd i mi, So hwnna, y niwron yn y canol, so mae o rhwng yr un coch a'r un glas fan hyn, iawn. A beth da ni'n galw hwn ydy niwron cysylltiol. Neu hefyd da chi'n gallu galw o yn niwron relay. Maen nhw'n galw o weithiau, relay niwron. So mae'r neges di dod o fan hyn, derbynnydd, lawr y niwron synhwyraidd, fyny fan hyn, a wedyn mae'n neidio trwy madryddyn y cefn i fan hyn, a wedyn mae'n mynd lawr yr un glas. So mae'r un glas, da ni'n mynd i labelu hwnna fel niwron echdygol. So mae'r niwron echdygol yn niwron sy'n dod allan o madryddyn y cefn. So mae'r neges ma'n teithio, teithio'n gyflym iawn, tua 3 metr reiliad, a mi'n eitha deithio lawr fan hyn i hwn. So diolch yn diagram wych, ond mae o'n dangos y cyhyr, iawn? A dyma ydy'r effeithydd. So'r effeithydd ydy'r thing sy'n cael yr effaith, iawn? So yn yr achos yma y cyhyr ydy o. Iawn? A wedyn, yr ymateb, iawn? Y response ydy, gobeithio, tynnu llaw yn ôl. Mae yna hefyd, iawn, gaps bach. Dydy hwn ddim yn un cylched cyfan, fel sydd gennych chi yn ffiseg neu beth fel la. Iawn. Mae yna gaps bach rhwngthyn nhw, ac enw'r gaps bach, y diagram fi dechrau mynd yn fler rwan. Enw'r gaps bach ydy synapsau. Na I just dweud gaps fan. Iawn, hyn ydy'r gaps bach rhwngthyn nhw. Yn ddiddorol, be mae synapsau yn galluogi i ddigwydd ydy, mae'n galluogi i'r neges newid cyfeiriad. So yn ogystal â mynd o'r niwron synhwyraidd, relay a lawr yr effeithydd, mae o hefyd yn teithio fyny i'ch bren chi. Iawn? Felly, fel arfer, da chi'n ymwybodol bod chi wedi twtsiad rhywbeth poeth, neu da chi'n ymwybodol bod chi wedi symud i ffwrdd wrth iddo fo ddigwydd. Iawn? Da chi'n mynd rhoi'ch llaw ar y peth poeth a wedyn meddwl, well i symud llaw i. Nadach, ie, da chi'n, oedd hwnna'n boeth, da chi'n symud o ffwrdd fel da chi'n ymwybodol ohono fo. So, beth swn ni'n neud, iawn, swn ni'n chi, da ni'n mynd i wneud o heno, ond mae yna nifer o enghreifftiau fel hyn, iawn, o gweithredoedd atgyrch, a be da chi yn gallu wneud ydy, be di enw'r rhan, a wedyn y swyddogaeth. Iawn? Secret bach i chi'n biol, mae tua 30% o beth chi'n gorfod dysgu yn be di enw'r bit a be mae'n neud. Iawn? So, be di'r ysgogiad? Iawn? Be ydi o? Iawn? Be di'r niwron? Iawn? A wedyn sgwennu be di enw'r rhan fan'na, a wedyn rhoi be di enw'r swydd lawr fan'na. Iawn? Un peth arall dwi eisiau sôn am yn gyflym iawn fan hyn, iawn, dio ddim yn cweit mor gysylltiedig o hwnna swn i wedi licio, ond un peth arall dwi eisiau sôn am ydy adborth negatif, adborth
negatif. Okay. So mae adborth negatif yn cyfres y ddigwyddiadau. Sillafu yn mynd yn waith, guys. Cyfres o ddigwyddiadau sy'n adfer y norm. Iawn? So mae'n adfer, mae'n dod nôl a pethau mewn I cydbwysedd. Okay? So, adborth negatif yn pethau sydd yn rheoli lefel y stwff sy'n mewn i'r corff. So, enghraifft, fysa rheoli tymheredd neu rheoli lefel glwcos yn gallu bod yn mecanwaith adborth negatif. Yeah? So, os di rhywbeth, os mae dyna di'r lefel normal, iawn, a mae rhywbeth yn achosi fo mynd fel un, yeah? Mae adborth negatif yn achosi fo fynd o lawr. Okay? So, adborth negatif ydy y digwyddiad yma, os liciwch chi. Yeah? A hefyd mae'n digwydd ffordd arall. So, os dys y lefel yn mynd lawr, iawn, mae'na bethau yn digwydd mwyn adfer. Iawn, neu adennill y norm. Okay? So, mae hwnna yn chydig bach ar wahân, ond mae o yn ffitio mewn i'r uned. Okay? So, unwaith eto, lot o termau I ddysgu, iawn, a maen nhw yn dweud repetition is the mother of learning, iawn, felly eto ag eto ag eto nes bod chi'n dallt a cofio be di pob un. Okay? Reita, cwestiynau cyflym unwaith eto. So, beth yw cydrannau llwybr atgyrch? Un math o weithred atgyrch. Pa fath o nerfgell mae ysgogiad trydanol yn teithio ar hyd o'r derbynnydd i'r cyddrefnydd? Be di'r enw am y bwlch rhwng ddau niwron? Pa fath o nerfgell mae ysgogiad trydanol yn teithio ar hyd o'r cyddrefnydd i'r effeithydd? Iawn, felly os da chi eisiau tam y bach o amser extra, iawn, allwch chi wasgu pause, iawn, a wedyn dod nôl ato ni pan da chi wedi meddwl am atebion, neu allwch chi sgwennu'r atebion yn syth mewn i'r Q&A I Mrs Williams fieldio nhw. Okay? So, cydrannau llwybr atgyrch, mae hwn yn gwestiwn mawr, really, dydy. Okay? So, mae gennych chi eich derbynnydd. Sgwennu nhw gyd allan I chi. Okay? So, derbynnydd. Mae gennych chi eich niwron synhwyraidd. Mae gennych chi eich niwron relai. Mae gennych chi eich niwron echddygol. A mae gennych chi eich effeithydd. Mae'n werth 5 marc o hymdrech rhywun, doedd. Un math o weithred atgyrch, so, na I sgwennu hwn yn fan hyn, achos sgennau'n lle fan yma. So mae amrantu, mae blincio'n un, okay? Mae'r un da ni wedi sôn am fan efo'r pan poeth, mae hwnna'n ymateb tynnu nôl. Okay? Mae un plwc pen-glin, eich knee-jerk reaction, os di rhywun byth di, chos pan mae'r doctor yn taro chi'n eich pen-glin, mae'r pen-glin yn cicio fyny. Okay? Excuse me. Pa fath o nerfgell mae ysgogiad trydanol yn teithio ar hyd o'r derbynnydd i'r cyddrefnydd? Wel, mae hwnna yn niwron synhwyraidd. Cofiwch hefyd, iawn, mae o'n niwron synhwyraidd, dio ddim yn niwron synhwyrol, iawn. Diom yn sensible niwron, mae o'n sensory niwron, iawn, so synhwyraidd. Okay. Yr enw anw bwlch rhwng dau niwron, synapse, di hwnna. A pa fath o nerfgell mae ysgogiad trydanol yn teithio ar hyd o'r cyddrefnydd i'r effeithydd? Wel, mae hwnna yn un niwron echddygol. OK, iawn. 5, 6, 7, 8, 9 marc yn fan hyn, mae'n siŵr, ie?
So, da iawn chi. Triwch eich gorau sillafu, iawn. Mae Cybac yn licio i chi sillafu pethau'n gywir. Oce? Da iawn. Reita. Excuse me eto, gyda i peswch fan hyn. Reit, yr un nesaf ydy, mae hwn yn mynd i fod yn focs eitha llawn tro yma. Okay? So, tro yma, da ni yn mynd i sôn am rheoli glucose. Okay? So, beth sy'n digwydd fan hyn ydy, dwi eisiau sôn am proses o'r enw homeostasis. Okay? So, mae homeostasis yn golygu cynnal yr amgylchedd mewnol. Okay? So, maintenance the internal environment. So, mae hwnna yn golygu sicrhau bod lefel eich glucose yn aros yn peth, lefel eich carbon dioxide yn aros yn peth, eich tymheredd yn aros yn peth. Iawn? So, mae hynna i gyd yn... So, homeostasis di'r umbrella term os liciwch chi am cadw hwnna i gyd ar yr un lefel. Okay? A mae o'n gwneud hwnna trwy adborth negatif, iawn, fel da ni wedi sôn yn bocs 2 yn do. Okay? So, wneith pethau ddigwydd mwyn rheoli y lefel. Iawn? So, da ni'n mynd i ddefnyddio glucose fel enghraifft fan hyn. Okay? So, os mae dyma... hwnna'n syth neis doedd. Os mae hwn ydy lefel glucose arferol. Okay? So mae'ch lefel glucose arferol chi, dwi'n meddwl, rhwng 6 a 10 ish, beth fel 'na, iawn? Llai na 6, mae gennych chi broblem, os dim mwy na 10, mae gennych chi broblem, iawn? So, glucose, pan dwi'n sôn am glucose, dwi'n golygu siwgr yn y gwaed, yn dydw. Yeah? So, un peth sydd yn achosi i'r lefel yna codi, iawn, ydy bwyta. Ac yn bwyta benodol, stwff sy'n llawn siwgr yn amlwg, neu pethau sydd yn llawn carbohydrates. Iawn? So, na i sgwennu siwgr neu carbohydratau. Iawn? Mae hwnna'n dweud carbohydratau, gan bod chi'n mynd gallu allan. Okay, so da chi'n bita siwgr carbohydrat, mae'r lefel yn codi. Iawn? Wedyn, dyma ydy yr cyfres o ddigwyddiadau sy'n digwydd mwyn adfer y lefel, mwyn dod o fan o lawr. Okay? So yn fan hyn, mae'ch pancreas, iawn, organ prysur iawn sy'n byw jyst o'ch dan eich stumog chi, yn rhyddhau hormon o'r enw insulin. Okay? A be mae insulin yn gwneud ydy, mae o'n troi glucose mewn i glycogen. Okay? A mae hwnna'n dod ar lefel nôl lawr. Okay? So, dwi'n ymwybodol bod glucose a glycogen yn swnio'n eitha tebyg, iawn, ond mae rhaid chi jyst cofio. Iawn? So, glucose di enw'r siwgr, okay? A glycogen ydy cyfansoddi'n storio. Iawn? So, mae glycogen yn cyfansoddi'n mawr, storio, mae'n cael ei storio yn eich cyra ac yn eich iau chi. Alright? A mae insulin fan hyn yn hormon. Iawn? So, mae hormon, excuse me, so mae hormon, dwi'n dweud rhywbeth wrong wan. So, mae, excuse me, so mae hormon yn negeseuedd chemical. Okay, so chemical messenger. Okay, so mae'r corff yn rhyddhau cemegyn, a mae hwnna'n anfon neges, deud wrth rhywbeth i wneud rhywbeth. Okay? So, dyma sydd yn digwydd os ydych chi yn bita gormod siwgr, insulin cael ei ryddhau, glucose, troi mewn i glycogen, lefel y siwgr yn dod nôl lawr. Os ydy y lefel yn disgyn, iawn, a fysa'r lefel yn gallu disgyn oherwydd bod chi'n gwneud ymarfer corff. Okay. Os ydy'r lefel yn disgyn fan'na, beth sy'n digwydd ydy, mae yna hormon arall o'r enw glucagon yn cael ei ryddhau.
Iawn? Sydd yn, you guessed it, troi glycogen mewn i glwcos. Mae'n troi glycogen mewn i glwcos a felly mae'r lefel glwcos yn codi eto. Iawn? A mae o'n cynnal. Okay? So mae'r mecanwaith yma'n cynnal y lefel glwcos ar y lefel priodol fan hyn. Okay? Felly, mae insulin a glucagon yn hormonau, iawn? Glucagon efo G, mae hwnna'n edrych ar ofnadwy, glucagon. Okay? A mae insulin yn troi glwcos mewn i glycogen, mae glucagon yn troi glycogen mewn i glwcos. Okay? Dwi yn ymwybodol, mae hwnna i gyd yn cychwyn efo Gs a Ls yna fo, iawn? Ond cofiwch, mae'r ddau yma yn hormonau, a mae'r ddau yma yn basically gwrthwyneb ei gilydd. Okay? Reita, ond mae yna cyflwr lle dydy'r corff methu gwneud hwn. Iawn? So fel arfer, iawn, mewn cyfranhelaeth y bobl, dyma sy'n digwydd. Iawn? So da chi'n bwyta'ch brecwast, mae hwn yn digwydd, mae'r lefel yn dod nôl lawr, okay? Da chi'n cynnal lawr fel yna. Okay? Da chi'n gwneud bach ymarfer corff, gwasdau, mae hwn yn digwydd a mae'n dod at lefel glwcos nôl fyny. Okay? Os di'r corff methu gwneud hwnna, mae hwnna'n cael ei alw yn diabetes. Iawn? Weithiau'n cael ei galw yn, mi oedd yn cael ei galw yn cleffyd y siwgr. Okay? So diabetes, da ni'n galw dyddi yma. Okay? So diabetes ydy pan dydy'r corff methu rheoli lefelau glwcos. Iawn? Mae yna dau gwahanol fath o diabetes. Mae gennych chi math 1 a mae gennych chi math 2. Okay? Math 1 ydy math mae pobl yn cael ei geni efo. Neu da chi'n gallu cael os da chi'n mynd yn sal am da chi wedi cael rhyw fath o virus, rhyw fath beth autoimmune, beth sy'n gallu digwydd ydy. Beth sy'n digwydd ydy bod y pancreas yn stopio cynhyrchu insulin, sorry. Iawn? So pancreas yn stopio cynhyrchu insulin, so dydy hwn ddim yn gallu digwydd. Okay? Neu hefyd, yn ystod math 2 ydy'r un sydd yn datblygu dros amser, iawn, os di rhywun wedi bwyta gormod o siwgr. Okay? A beth sy'n digwydd fan hyn ydy, di'r corff ddim yn ymateb i insulin. Okay, so os di'r corff ddim yn ymateb i insulin, a wedyn math 1, dydy'r pancreas ddim yn cynhyrchu insulin. Either way, mae o'n gallu bod yn cyflwr eitha gwael, os di o ddim yn cael ei reoli. Mae'n gallu bod yn cyflwr eitha drwg os di o'n cael ei reoli. Iawn ta, da chi yn... Okay. So, y prawf ar gyfer diabetes ydy bod glwcos yn troeth, iawn, neu urin. Okay, urin troeth, mae'n golygu'r un peth. Okay? So, os oes suspected diabetes ar rywun, iawn, mi wnawn nhw cymryd sampl o cymryd sampl o urin, ac os oes y glwcos yn urin nhw, mae hwnna'n profi bod diabetes arnyn nhw. Okay? Fyswch chi'n gallu gwneud o yn y lab yn yr ysgol trwy ddefnyddio'r prawf Benedict. Okay, chi'n cofio prawf yna? Iawn, siŵr bod chi'n cofio o blwyddyn dwytha'r yn y treiliad, mae Benedict yn hylif glas a pan mae'n cael ei gymysgu efo glwcos a'i gynhesu mae'n troi'n goch. Okay, so dyna ydy un prawf da chi'n gallu iwsio. Da chi hefyd yn gallu defnyddio prawf Clinistics, iawn.
mae hyn yn ffyn bach, da chi yn cael gen y doctor, da chi'n pei arnyn nhw a maen nhw'n newid lliw os y glwcos yn bresennol. Okay? So dyna di'r praws da chi'n profi am glwcos. Okay? A wedyn yr triniaeth. Okay? So mae'n nifer o gwahanol triniaethau. So mae'n rheoli diet / ffordd o fyw. Iawn, so byw yn iach, diet siwgr isel, lot o marfer corff, mae hwnna'n helpu. Okay? Da chi hefyd yn gallu cael cyffuriau. Enghraifft, mae'n gyffur yn nhw metformin. Iawn, da chi yn gallu, yr un mae pawb yn cofio, chwistrellu insulin. Iawn, neu hefyd maen nhw'n dweud bod chi'n gallu cael trawsblaniad. Okay, so mae trawsblaniad yn pan da chi yn cael cael pancreas newydd gen rhywun arall. Okay? Yn amlwg fysa doctor yn presgrifio triniaeth gwahanol yn ddibynnu ar pwy ydy'r person, os ydy'r person ifanc, os ydy'r person yn hen neu be bynnag. Okay? Cwestiynau maen nhw'n lyfio gofyn yn fan hyn ydy gofyn i chi ddadansoddi graffiau. Okay? Maen nhw'n rhoi cwestiwn i chi efo graff yn dangos lefelau glwcos pobl ac falle gofyn i chi pryd sydd efo diabetes. Yeah? Wel, y person sydd efo'r lefel sy'n mynd fyny a lawr sy'n rollercoasterio. Yeah? Hein ydy'r person efo diabetes a wedyn mae'r person sydd efo cymharol lefel. Hein ydy'r pobl sydd ddim. Okay? Lot fawr yn y bocs yna, guys. Iawn, okay? Ac oherwydd hwnna, gan ei 10 cwestiwn tro yma i chi, okay? Chi bobl lwcus. So, rhan drefn at dwytha, iawn, os da chi eisiau gwasgu pause, a wedyn mynd trwy eich atebion wedyn, pan da chi wedi sgwennu nhw, neu allwch chi sgwennu nhw'n chat i Mrs Williams yn i chi, okay? So beth yw'r enw grŵp? Beth yw'r enw am grŵp y negeseuwyr cemegol? Sut mae hormonau yn teithio ynghylch corff? Beth yw'r term am pan mae anifeiliaid yn rheoli amodau mewnol? Enwch yr organ sy'n cynhyrchu insulin? Yr hormon sy'n achosi'r iau lleihau lefel glwcos y gwaed? Ym mha ffurf mae glwcos yn cael ei stori yn yr iau? Enwch y ddau grŵp gymegio mae insulin yn perthyn efo? Hwna'n anodd. Enwch y clefyd lle mae glwcos yn cael lle mae lefel glwcos gwaed yn uchel gan unigolyn, pa fath o diabetes sy'n cael ei achosi gan y corff peidio cynhyrchu insulin, a pa fath o diabetes sy'n cael ei achosi gan y corff peidio ymateb i insulin. Okay? So, yr un cyntaf, enw'r negeseuwyr cemegol ydy hormonau. Sut mae hormon yn teithio amgylch corff sy'n mae unrhyw beth yn teithio gwmpas corff, sef yn llif y gwaed. Beth y term pan mae anifeiliaid yn rheoli yma? So, dyna di'r gair mawr yn cychwyn efo H, homeostasis. Enwch yr organ sy'n cynhyrchu insulin, hwn ydy'r pancreas. Hormon sy'n achosi i'r iau lleihau lefel glwcos gwaed. Wel, mae hwnna bach o trick question, achos oeddi ddim o gwbl, insulin. Ym mha ffurf mae glwcos yn cael ei stori yn yr iau? Glycogen. Dau grŵp o gymegion, mae o yn protein. A mae o yn hormon. Enwch y clefyd, hwnna fysa diabetes. A wedyn diabetes math 1. A wedyn, lle mae pen fi fan? Diabetes math 2. Okay? Good job, gang. Da iawn. Da ni yn cyrraedd yr bocs ola wan. Iawn. So dyma ydy'r bedwaredd bocs. Excuse me. So, da iawn chi, da ni jyst y gorffen yr trefnu gwybodaeth yma. Iawn. So pan da chi'n mynd yn gyflym trwy'r stwff yma, da chi'n gallu gwasgu lawr mewn i lle eitha bach, dydach. Iawn.
So, be dwi eisiau gwneud rwan ydy, unwaith eto, ydy labels fi, iawn? So, mae hwnna'n eitha, so, gyda llaw, sori. Mae hwnna'n trawstoriad o'r croen, iawn? So, trawstoriad o'r croen. Iawn? Excuse me, bobl. So, trawstoriad o'r croen, yn amlwg, mae gennych chi croen gwahanol trwch, mae gwahanol lefydd, iawn. Mae llefydd efo mwy o blew, llefydd efo llai o blew, llefydd efo mwy o chwarae chwys, llefydd efo llai. Okay? Iawn ta, so blewyn. Iawn. Yn fan hyn, so mae pob un blewyn yn eich corff chi efo cyhyr sythu blewyn. Iawn? So yn Saesneg hair erector muscle. So cyhyr sythu blewyn. Iawn? So pan mae hwnna'n cyfangu mynd yn llai, mae'n neud i'r blewyn sefyll fyny. A pan mae'n ymestyn, pan mae'n lleisu, ymlacio, mae'n galluogi i'r blewyn gorau lawr. Okay? Mae gennych chi tylle bach ar arwyneb eich croen chi. Mae'n dwll chwys. Iawn, sweat pore. Okay, pores. Wedyn mae gennych chi tiwb bach sy'n cysylltu yr arwyneb efo'r thing yma. Ac enw hwnna ydy dwythell. Chwys. A wedyn mae gennych chi llwyth o heina sef chwaren. Chwys. Okay. Mae chwaren ydy rhywbeth sydd yn cynhyrchu hylif. Iawn? Wel, hylif neu mae'n cynhyrchu rhywbeth. Okay. So, chwarenau chwys, cynhyrchu chwys, yn amlwg mae gennych chi lot o hein ar eich talcen, yn eich cyseiliau, neu bynnag, okay? A llai ar deicled ar eich llaw. Mae hefyd gennych chi yn fan hyn capillariau gwaed. Iawn? Dau beth arall sydd yn eitha diddorol, ond ydych ddim angen gwybod am, ydy mae gennych chi haen o braster o dan eich croen, pawb, a mae gennych chi chwarennau olew fan hyn hefyd. Iawn? So, dau beth arall ydych chi ddim angen gwybod am, ond maen nhw'n diddorol yn i fi. Reita. So, mae'r croen yn rheoli tymheredd. Okay? Bod yn ddiog fan'na. Okay, so mae'r croen yn rheoli tymheredd. A mae'n gwneud hwnna mewn amryw ffyrdd. Okay? So, dwi'n mynd i sgwennu tabl bach. Dwi wrth fy modd efo tabl. So, os di o'n boeth, neu os di o'n oer. Okay? So, pan mae'n boeth, beth sy'n digwydd ydy, mae'r cyhyr sythu blewyn fan hyn yn lleisu, a mae'r blew yn gorwedd yn fflat. Okay? Pan da chi'n oer, iawn, da chi, pawb di bod yn oer ar rhyw dro, mae gennych chi croen gwydd, ie? Mae gennych chi goose pimples. Okay? Rheswm am hwnna ydy, mae'r cyhyr sythu blewyn yn cyfangu, a mae'r blew yn sefyll fyny. Okay? A be mae hwn yn neud ydy, mae o yn dal haen o aer yn erbyn y croen, ac mae o'n ynysu gwres. Okay? Efo unrhyw gwestiwn i wneud efo'r bit yma, iawn, i wneud efo tymheredd, peidiwch byth deud mae o'n cadw'n gynnes. Okay? Mae o'n unai lleihau colled gwres, neu mae o'n cynyddu colled gwres. Okay? Colled gwres ydy beth ydych chi eisiau sôn am. Peidiwch sôn am cadw'n gynnes. Iawn? Mae o'n just soniwch am colli, mae o'n arbed colli gwres, neu mae o'n safio colli gwres, neu bynnag. Okay? Wedyn, pan mae'n boeth, da chi'n chwysu. Okay? So mae'r chwarae'n chwys yn cynhyrchu hylif. Okay? So mae'r hylif, so chwys, yn teithio
i arwyneb y croen, lle mae o yn anweddu. A pan mae o'n anweddu, mae o'n cael gwared ar y gwres. Okay? So mae'r gwres yn anweddu allan o'r tyllau. Iawn? Sori, off arwyneb y croen. Okay? So pan mae o'n anweddu, mae o'n colli gwres. Iawn? Dwi'n gwella o'r llinell y syth, mae gais. Reit, pan da chi yn oer, da chi'n crynu. Okay? Ac wrth crynu, mae hein yn cyfangiadau cyhyrol. Okay? So, cyfangiadau cyhyrol, muscular contractions, okay? Sydd yn cynyddu resbiradaeth. A, fel gofiwch chi o blwyddyn 10, mae o yn helpu rhyddhau gwres. Okay? A wedyn, mae yna beth arall o'r enw pan ydych chi'n boeth, ymlediad. Gair mawr hir arall i chi gofio. Okay? So feisw yn ymwneud â'r pibellau gwaed, ymlediad yn golygu lledu mynd yn fwy. Okay? So be mae feisw ymlediad yn golygu ydy bod yr pibellau gwaed yn ymagor, sy'n golygu bod mwy o waed yn agos i'r arwyneb. So da chi'n colli gwres trwy pelydriad. Okay? A hefyd dyna pam da chi'n mynd yn goch yn amlwg. Yeah? Mae gennych chi lot o gwaed yn agos i arwyneb y croen. Okay? Oer wedyn, feiso gyfangiad. Okay? Hwn di'r gwrthwyneb. Iawn? Pibellau gwaed. Yn cael lawr. So mae'r gwaed yn bellach o'r arwyneb. Okay, so mae'r gwaed yn bellach o'r arwyneb, mae cadw'r y gwaed mewn yn agos at yr organau pwysig, iawn, yn canol eich corff chi, a mae o yn arbed gwres, iawn, so mae'n arbed colli gwres trwy pelydriad. Okay? So, arbed colli gwres trwy pelydriad. Okay? Iawn ta. Da iawn gang, dyna ydy yr bocsys dwyradd gyd wedi gorffan. Iawn? Reita, so, yr un drefn a tro blaen, cwestiynau cyflym. Iawn, da chi'n gwybod y drefn erbyn hyn, so allwch chi posio tra da ni'n rhedeg trwy hein. So, enwch trwy ble mae chwys yn cael ei cynhyrchu, so chwarae'n chwys. Okay. Strwythur sy'n cyfangu a lleisiau er mwyn symud y blew ar arwyneb y croen, so hwnna ydy'r cyhyr sythu blewyn. Pa effaith bydd cynyddu yn ei amatur pibellau gwaed yn cael ar y corff, fydd o yn nid, iawn, nid cadw'n oer, iawn, neu oeri, mae o yn cynyddu colled gwres. Okay. Sut mae chwysu yn helpu lleihau tymor y corff? Mae anweddu chwys yn helpu colli gwres.
Si bron iawn dweud oer I lawr fanna. Beth yw'r term cyffredinol yn mecanwaith sy'n cynnal amodau optimaidd? So mae hwn yn mecanwaith adborth negatif. Iawn? Gwych. Da iawn. Reita. Mae yna hefyd ychwanegiadau triphlyg. Dwi'n meddwl bod gennym ni amser I redeg trwy heina ma'n ei ofn. Okay? Ond na I just dweud, os da chi am pobl sy'n gwneud triphlyg, okay? Efo'r bit llygad, be da chi angen ydy yr labeli, iawn? So, label plus swydd, iawn? Be mae'r bits I gyd yn wneud, iawn? Ac wedyn y rhan arall mae'r criw triphlyg angen wneud ydy tropeddau. Okay? So, tropeddau ydy ymateb planhigion, iawn? So, dydy planhigion ddim efo system nerfol yn amlwg fel sgynnon ni, ond mae gynnyn nhw, maen nhw'n gorfod ymateb i'r amgylchedd anyway. Okay? Reita, mae hi yn 5 munud wedi 7, so dwi wedi rhedeg drosodd rhywfaint. Yn anffodus, dwi ddim wedi gallu mynd trwy y gwaith ymarferol a y pethau eraill o'n eisiau gwneud efo chi, ond efallai gawn ni gynnig eto. Okay? Dwi just eisiau rhedeg trwy at hwnna wan, iawn? So, da ni wedi gwneud techneg adolygu fanna. Un techneg adolygu da ni wedi gwneud. Da ni wedi just I sôn am am y trefnydd gwybodaeth neu map meddwl. Mae yna ffyrdd gwahanol. Ffindiwch un sy'n gweithio I chi. Cofiwch dwy'n gwybodaeth I gof iawn. Dyna beth da ni wedi gwneud heno. Da ni wedi cael cyfle I wneud y cymhwyso, ond gobeithio gwn ni cyfle eto. A cofiwch gweithio'n galed pobl, iawn. A pob lwc yn eich arholiad. A diolch yn fawr I chi.